ТӀулгаш бала, кхо тӀулг. ХӀара кхо вар цхьаъ бу. Но дехьа шолгӀаниг бу. Тахана Ӏийд дийнахьа окхунна ца туху, кхунна тӀехь а волий. Цул тӀаьхьа шолгӀачунна тӀехь а волий, кхозлагӀчунна туху тӀулг. Окху дуьхьарчунна тӀехь а волий, юха шолгӀаниг бу. Цунна тӀехь ван беза. Кхунна тӀехьа кхозлагӀниг бохург бу, цунна тоха беза Ӏийд дийнахь ворхӀ тӀулг. И ворхӀ тӀулг тоьхча, тахьаллул аввал олу цунах. Хьо дуьххьара паргӀат волу хьо Ӏумра хьажа васлуш вахь. Цул тӀаьхьа шадерг хьанна хуьлу, гӀуьзли базар. Массо а мегаш хила доцуш долу хьаж деш хенахь, шадерг мегаш хуьлу. ХӀара шолгӀаниг тӀехь бита вай. Дехьа цхьаъ бара, хӀара шолгӀаниг бара. КхозлагӀчу де догӀуш вай догӀу хьалха болу. КхозлагӀа тӀулгана тӀекхаьчча вай, Ӏийд долчу дийнахь тӀулгаш тоха безаш болу тӀулгаш бу. Кхунна аьрру агӀор тӀевогӀу хьо. ТӀевогӀий, баккъал хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьрру агӀор тӀевеара цунна аьлла. Аьрру агӀор тӀевогӀий, хьо дӀахӀутту. Хьуна Макка аьрру агӀор хила езаш ю, Мина аьтту агӀор хила езаш ю. Хьо иштта дӀахӀоьттича, хӀинца и лаьтташ Макка ю цу агӀор, аьрру агӀор хуьлу хьуна. ТӀулг нийса тӀеюьзна ву. Аьрру агӀора, аьтту агӀор Мина хуьлу хьуна, аьрру агӀора Макка хуьлу хьуна. Иштта дӀа а хӀоьттина, дӀатуху. ТӀулгаш иштта кегий тӀулгаш хуьлу. Дукха даккхий доцуш, дукха кегий доцуш. ВорхӀ тӀулг хьаоьцу. ВорхӀ тӀулг. ВорхӀ хьаоьцу. Дукха. ХӀора бисмиллахӀ олий, дуьххьара тӀулг дӀатуху, цул тӀаьхьа болу тӀулгаш Аллаху акбар олуш. ХӀора тӀулг дӀатуху. Цхьацца. Бисмиллахи. Аллаху акбар. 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 ВорхӀ тӀулгаш дӀатуху. ТӀаккха хӀара тӀулгаш дӀатоьхначул тӀаьхьа корта дӀа а бовший, тӀера ихьрам хьадаккха мега хьуна, хьуна тӀаккха шадерг хьанал хуьлу зулли боцург. والحمد لله رب العالمين.